«Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды. Йӧно патриотъёс, Атыкай музъемез утисьёс. Кызьы Шарканын кыдало зэмос воргоронъёс. Улон со эмоциос. Тодматскон сэрегамы Алексей Сафронов. Шулдырто, экто, кырӟало. Кытын интыяськемын арганчиослэн гуртсы? Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Зэмос воргорон, Атыкай музъемез утись, ӟыр-ӟырт йӧно патриот. Сыӵе луыны дышето Шарканысь сизьыметӥ-тямысэтӥ классъёсын дышетскись пиосты. Татын кӧня ке ар ӵоже ини соос понна «Патриот» нимо кружок ужа. Пиос пичи дырысенызы армие мыныны дасясько. Пӧлазы йӧн-йӧн курсант Данил Красильников. Два пальца от брови кулэ луыны берет. И ровно посередине между глаз кокарда. Кокарда возьматэ, кыӵе ожгарчиослэн ёзэтазы пыриське солдат. Данил Красильниковлэн беретаз МЧС-лэн пусэз. Пияш картуззэ лулысь-сюлмысь уте. Бен, али армиын ӧвӧл на, но пияш шуэ: школаын дышетскись курсант ожгарчи сямен ик вылтусызъя но йӧно, кужмо но, котыр ласянь визьмо но луыны кулэ. Оружие должно снова функционировать, потому что это его самый надёжный друг в бою. Итак, в первую очередь мы всегда должны отсоединить магазин. Дышетско пыӵал тӥрлыкен ужаны, тодматско ожгар техникаен, жугиськон амалъёслы дышетско. Но со ужан радлыклэн пичи люкетэз гинэ. Пиос палэнэ уг кылё «Зарница» выллем ӵошатсконъёслэсь, пырисько буре ваён вахтае, постъёсын сыло. Толалтэ тодон-валанъёссэс тросгес теория ласянь муромыто, гужем кутске практика. Оружие держим, не спускаем. Значит, сразу напоминаю, что за все нарушения во время движения мы с вами отжимаемся на стрельбище. Договорились? Так точно! «Патриот» кружок Шаркан школаын нырысетӥ арзэ уг ужа, но ӵапак берло дыре пиос татчы мыло-кыдо ветлыны кутскизы. Еш пияшъёс нуналысь нуналэ кыдало. Озьы 14-15 арескын соос быдэ вуымтэос пӧлын вӧлмем мултэс тунсыкъяськонъёсын вирзэс уг ни пожало. Шӧдске со семья кусыпъёсын но, школаын но, эшъёссы пӧлын но. Пиос тодо: соос курсантъёс. Ымнырыд, картузэд но пыӵалэд сямен ик, чылкыт луыны кулэ. Я вообще сюда год хожу, и не надоело ещё. Первую неделю так сложно, но потом нормально всё стаёт. Привыкаешь и всё. Каждый должен защищать свою родину. Не дай бог, война будет, кто же защищать-то будет? Та кружок воспитать как бы каре сила воли, помощь команде, взаимовыручка. «Патриотын» ваньмыз зэмос армиын кадь. Кылсярысь, та отрядысь пиос али сержант луыны дасясько. Берло соос кивалтӥсьсылы юрттозы кружоке вуэм выль пиосты дышетыны. Та ваньзэ каждый мужчина должен валаны. Армие мыны ке, отын мынэсьтым юалозы, кызьы там юалозы, автомат там умеешь разбирать? О-о, шуо, школаын дышетски, кружоке ветлӥ. Ваньзэ дышетӥз монэ Алексей Александрович. Нош дышетӥсьсы Алексей Васильев ачиз адӟем карымон воргорон, Уйпал Кавказын трос аръёс ӵоже служба нуиз, званиезъя майор. За те года, которые я служил в армии и прошёл многие различные должности, убедился в том, то, что с каждым годом ребята идут в армию неподготовленные, не в том смысле даже физически, больше морально и психологически им тяжело. Сыӵе шуг-секытъёсын таосыз пиос уз ни пумиське. Азьланяз соос люкам быгатонлыкъёссэс возьматозы зачёт-экзаменъёсын. Собере вож берет интые сьӧдзэ дӥсялозы. Нош сьӧд берет нулӥсьёслэн зэмос армиын бадӟым луонлыксы элитной нимаськись войскоосы сюрыны. Мон улӥсько эмоциос понна. Малы ке шуоно, эмоция ӧвӧл ке, со просто адями улэ, номае но шӧдытэк. А ку тон басьтӥськод кыӵе ке эмоциос, со туж, ну, со кыӵе ке но улонлэн двигателез, чтобы басьтыны эмоциос. Алексей Сафронов, крезьгурчи, фристайл лыдӟись, гожъяськись, 20 арес, вордӥськиз Пичи Пурга ёросысь Пуро гуртын. ВКонтакте вотэс бамын Алексей Керенский. Тодматске, та Алексей Сафронов. Но Лёша нимез со шер кылэ. Эшъёсыз сое Сафрончик, Софыр, Сафрон нимало. Пияш уг куатаськиськы, шуэ, кемалась дышемын, кельше. Кин со Лёша Сафронов? Пӧзись малпанъёсын, бугыръяськись мылкыдъёсын но пӧртэм быгатонлыкъёсын тырмем зарезь. Нош сыӵе луыны егит пилы Кузёбай Герд нимо гимназия юрттӥз. Мон вал туж сыӵе востэм, шыпыт пияш, кудӥз ваньзылэсь кышка, ваньмызлэсь адямиосын тодматскыны но кепыра. Но гимназие вуыса, отын вал туж пӧртэм адямиос, отын вал туж пӧртэм кружокъёс, мон ветлӥ радиое, радиожурналистикаен выремнам, отын вал аслам группа. Мон ветлӥ театре, но ваньмыз со мыным сётӥз сыӵе, шуом, азьлань толчок, что кыӵе мон али луи. Али Алексей Сафронов Шундыкар лагерысь удмурт нылпиос понна тужгес но яратоноез вожатой. Ижкарысь егитъёс пӧлын крезьгурчи, басист. Но ог вакытэ калыкез шулдыртыны быгатэ арганэныз но. Музыка мынам улонэ, шуэ. Можно музыкаен уксё поттыны, но соку со музыка луэ кыӵе ке но искусственной, кудзэ тон лэсьтӥськод уксё поттон понна. А вань музыка, кудӥз для души, ачид понна. Ку тон басьтӥськод туж бадӟым шумпотон, ку выриськод кельшисьтыд музыкаен, кудзэ тон ачид малпаськод. Шудӥсько группаын, и отын крезьгур кылдытыку ми кылзӥськом ог-огместы. То есть мон мар ке верасько, эшъёсы мар ке верало, и ми сое ваньзэ тазьы огазе кутыса, лэсьтӥськом одӥг крезьгур, кудӥз собере мыным но кельше, и ваньмызлы кельше. Кельше Лёшалы мукетыз но. Оскоды-а, уд-а, но ӵапак та эркын улонэз яратӥсь крезьгурчи книгаостэк одӥг нуналзэ но уг ортчыты. Школа вакытэ лыдӟиз 37 томъем «Сталкерез». Нырысетӥ курсын дышетскыкуз Гай Юлий Островскийлэсь «Ричард Длинные Руки» 51 томъем произведенизэ. Со вал сыӵе вакыт, ку мон фантастикае выйи. А ӵем мон яратӥсько классикаез. Мыным туж кельше Достоевский, солэн вераськемез, солэн малпанъёсыз, кызьы со книга вылэ гожтэ. Но мон кельше Паланик. Гуртмы милям пичи, эшъёсы мынам туж ӧжыт вал. Соин кыӵе ке но мар ке выльзэ басьтон понна мон кутски книгаос лыдӟыны. Но ньылетӥ класс дырысен мон кутски соос лыдӟыны котькуд нунал. Мон уйин но лыдӟисько вал, даже куддыръя школаын улӥсько вал книгаосты лыдӟиськон понна. Гуртын ватскыса лыдӟисько вал. Но со мынам яратонэ кылиз али дырозь. Книгаос шумпотон ваё, шуэ пияш. Адямиосын кусып радъяны юртто. Соос ик Лёшалэсь эшшо одӥг быгатонлыксэ усьтӥзы. Малпаназ аслэсьтыз книгазэ гожтыны. Ӵемгес мон гожъясько 14-15 аресъем нылъёслы, мар-а шуом, ну, 15, 16, ну, сыӵе переходный возраст, ку адямилэн пушказ маиз ке но тӥяське, маиз ке но воштӥськыны кутске, ку со ассэ уг шедьты та улонысь. Но со самый капчи тема, малы ке шуоно, мон али ачим но ӧй на буд на ай, лэся. Мон ачим но сыӵе ик шӧдӥсько со улонэз озьы, кызьы соос шӧдо. Крезьгур, книгаос, гожтэм чуръёс — ваньмыз со эмоциос, шуэ Лёша. Ӵапак соос егит муртлэсь улонзэ узырмыто, тырмыто мур малпанъёсын. Ваньмыз со суредамын ки вылаз. Эн малпалэ, со огшоры тату ӧвӧл, со Лёшалэн пуш дуннеезлэн портретэз. Эскиззэ ӝыны ар ӵоже малпаса улэм. Мылкыдъёсыз ӧръясько вылтусаз но. Йырсиез тӧдьы но, горд но, сьӧд но вал ини. Мынам вал пӧртэм йырсиосы, но озьы пӧрмиз, что мон соосты кутски вакчиятыны, вакчиятыны, мынам вал кузь чёлке та кузьда. Но мон сое вакчияй, вакчиятъяй, вакчиятъяй, нош али тани кык арня кыльыса мон уже вуи таӵе йырсиозь. Йырыз пилеш, малы ке шуоно, Лёша вуоно арняе ини армие кошкоз. Мар бен, сӥзиськом тыныд ӟеч службадэ ортчытыны, рядовой Сафронов. Туннэ, пиналъёс, шудомы татчы, аналтӥд тон монэ, туганэ, тае дышетомы, та кырӟанэз. Арганчиослэн гуртсы. Тодӥсез тазьы нима Шаркан ёросысь Пашур вишурез. Татын пичиез но, бадӟымез но арган борды бурмемын. Я, озьы, шудай. Арганэз Стас Бехтерев кыкетӥ классын дышетскыкуз нырысьсэ кияз кутӥз. Со дырысен люкиськыны уг ни чиды. Гуртысьтызы потэм егит кизили Александр Ашихмин сямен, крезьгуро инструментэз шумприч кысканы дышетскеме потэ, шуэ. Нырысь ик монэ дышетыны кутскиз Александр Ашихмин, со бӧрысь со кошкиз дышетскыны, и монэ кутӥз Николай Михайлович. И табере тынад кыӵе мечтаед? Со кадь ик эктыны, кырӟаны и шудыны гарганэн. Малпанъёсыз улонэ пыӵало. Али Стас Шарканысь искусствоосъя школаын арганэн шудыны дышетске. Чиньыосыз кнопкаос вылтӥ бызьыло, ачиз уӵы сямен шула. Та пинал крезьгурчиосты куать ар талэсь азьло огазе люказ арганчи Николай Майоров. Пиналъёслы 7-8 арес гинэ вал. Озьы ке но, мылкыдзы соку ик бурдъяськемын ни вылэм. Мынам анае но, атае но шудэ, ӵем ветло вал озьы выступать карыса. Сэре мон но вожъяськи но, мон но шудыны кутски. Каждой ӝытазьёсы потаськом ке шудыны, выль кырӟанъёс дышетӥськом, со сяна но. Али та усточиос витетӥ, сизьыметӥ но тямысэтӥ классъёсын дышетскисьёс. Та дырлы быгатонлыкъёссэс пӧртэм сценаос вылын возьматыны удалтӥз ини. Кичабонъёс эшшо но задоргес шудыны лӧпкыто, шуо пиналъёс. Асьме клубамы но выступать кариськом, мукет районъёсы но ветлӥм. Куке сцена вылын выступать кариськод ке, зрительёс шоры серекъяса учкиськод но, соос но шумпото, умой выступать кариськом шуса. И тоже чабо туж зол, и соин ик шумпотӥськом. Калык юнме шорысь сыӵе мыло-кыдо пиналъёсты уг пумита. Быгатонлыксы но юнме шорысь ӧз кылды. Вирсэръёсазы омырысь пыӵаз кожало. Уго пересьёс верало: Пашур-Вишур вашкала дырысен ини арганчиосыныз узыр вылэм. Арганчиос татын вашкала дырысен вылӥллям, вот со выжы, одӥг выжыямын но, и вот со пушъе но пушъе со выжы. Азьвыл куноос трос карыло вал ук, куноын со арганчилэн ужез, первой ужез отын, куноын. Арганчиос куноосын асьсэды возьмато вал больше, и сыӵе соку ик зол гармонистъёс вылэм, пересьёслэн верамзыя, озьы мон тодӥсько. Николай Майоров 25 ар талэсь азьло гуртысь арганчиосты «Вишур мылкыд» ансамбле люказ. 2013-тӥ арын коллективлы «Калык» ансамбль ним сётӥзы. Тани та пинал арганчиос «Вишур мылкыдлэн» спутникез, вуоно инъетэз, шуэ крезьгурчи. Нош бӧрсязы будо ини мукетъёсыз. Соослэн но арганлэсь кнопкаоссэ шумпресь зӥбылыны мылкыдзы лэптэмын ини. Соиз азьланяз, нош али таосызлэн репетициос бӧрсьы репетициос.